Porque hay gente que ronca cuando agarra el aire. Así de... Hay otra que ronca cuando lo suelta. Rigoberto para los dos lados, señor. Ahí estoy. Yo en mi subconsciente meto el ronquido y sueño que tengo carpintería de oír el ronquido con el serrucho. En las mañanas me levanto chingao, no acabé la mesa. Ando tensa todo el día. Porque aunque dormida, soy responsable.